Вот, піскідок. Піскідок. Менің подругаларым, самый лучший, апайым, точнее, мен енесім. Да. Кринж, кринж, наманда, кринж, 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 ай, телефон ложар мы спасай, живи. Привет, дорогие друзья, это всем здравствуйте, меня зовут Кана, я самая лучшая из всех. А Касана? Канайон, Канайон. Ксана Янг. Йон, просто я Янг. Йон, Йон, я просто Йон. Иньян, Иньян. Знаете, жүргізуші мен Абеш Арайлы. Бүгін Абралива Алтынкүл апайдан сұхбат алатын боламыз. Құрметті Абралива Алтынкүл апай, бүгінгі күнге айтар кеңесіңіз және де көңіл күйіңіз қалай? Қалай өтуде? Көңіл күй өте керемет. Сендермен бірге болғандықтан бүгінгі айтатын кеңесім барлығымыз көңілді, кешті, ақжолдың туған күні барлығымыз бір үйдің баласындай болып, братаның баласындай болып, яружын айтпақшы, қожаныңыз айтпақшы, күшті болып жүрейік. Өте дұрыс, өте керемет. Қожаның қыз деген бір қыз таптым бүгін. Қожаның қыз деген бір қыз таптым. Осы 5 жыл бойы оқытып, бүгін бірінші рет таптым қожаның қыз деген адамды. Айым ба? Айым бекен ай, күнім бекен ай. Сөйтек мінім осындай. Ал ене? Дұрыс. Дұрыс бұл. Өте дұрыс айтасыз, абай. Ниетіңіз қабыл болсын. Сізге көп жақсылық, бақыт тілеймін. Биік белестерді бағындыра беріңіз. Бұдан да күшті сүйікті немереңіздің көз қуанышы болып, жақсыларын көріп, ой жақсы, рахмет. Сізге тек бақытты да баяндығын тілеймін. Бақытты сәттерде бірге болғайсыз, бізді ажыратпасын, арамызға іркі салған адамдар болмасын. Не деген сөз? Тағы да жүргізушімен Абеш Арайлы. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Біз осылайдан ана жаққа түсіп келе жатырмыз, өте күшті жер екен. Қарай жүреміз. Біздің оқушыларымыз аяқта былай жүр. Алмабақтың басында, Алмабақта кенжекей жүгіріп жүр. Ләндер. О, махаббат! Кім мынау енді? Ана қарсы бәрі. Ту! Апай! Мен күліп жібердім. Бүгінгі күн туралы не ойлайсыз? Қандай болып жатқанын айтып жүріңіз. Күн өте керемет. Табиғат тамаша. Сіздермен жүргеніме өте. Апай кетті ғой, тұрса. Мен жүргеніме өте қуаныштымын. Ақжолдың туған күні құда қаласа, жақсылап өткізіп шығарып салайын. Бәріміз бір кісідей үйге қайтайық. Аман сау, иә? Аман сау. Отбасым, мынау мен Каным. Қазақстан тілі біле аласың ба? Мен тілі біле аласың, маған сұрақ қойшы. Адекват намаз екіші. Маған внимание жетіп кетті. Қойшы. Менде ойна, менде. Апайлар бізге пара іздеп жүр. И маған ұштап қойым дейді апай. Мекенін сосын береміз. Ана екеуімен Нұрай махаббат болды. Құсы алу деп. Мына екеуі махаббат. Давай ойнаймыз қыздар. Короче, біз волейбол ойнап, қолымыздың бәрі ауыртып. Енді біздер жатырмыз ба бірдеңе. Апай, біз қайда бара жатырмыз? Бір жерге. Бір жерге бара жатырмыз. Бір жер деген қай жер дегенсің? Ақжол деген аяқта, бірақ біз наоборот барамыз.
бүгінгі күн қалай болады? Нормально. Осы қоғамай қаған болмаса, бәрі. Әлі көп нәрселер енді болады ғой. Қалай болады деп ойлайсың? Это называется кузбой ушел. Типа кузин дарна келген, она шет. Махаббат ашла. Что? Шын мәнін деші, балалар. Жақсы көрмейді ол. Я. Қырса, типа, жүрсін орын. Бұл әжей не? Актриса ғой, енді қайтеміз. Ана дарын мектеп жүрмексің деген арты сен. Я. Қайсыр ағасы жүрсін кішкен. Достар, біз енді кірдік. Қолым жуып отырмыз. Бәріңізге сәлем. Біз кәмен қолым жуып, қарап әдемі болған. Бір мен көзім аллергия шығып отыр, мен құстап жүрмін. It's not good. It's not good. Жуып тастарға отырайық. Айша келді. Айша келді. Қан Айша. Ана Ақжолдың туылған күні. Адастырма, келдің бе? Еще ол 17 кетті. Ойланым, шештің бе? Ой дедің бе? Ой, ораза деп сой. Күшче. Айналай. Күшеме сән көрем. Күшін жандарымыз айтында. Жан дұрмашты күшеме. Давай сезімді. Біз далаға шықтық. Еще далада жан бұр. Там қыздар качеледі отыр баған. Балаларымыздың бақытын көрді, аңлап нәсіп.